Maray na banggi, mga Kabicolana, maluto ngani kita dyan, mga Kabicolana, ning ginataan na natong. Papakuluan ta lang ngani yan, mga Kabicolana, igwa na yan ning gata, itong inot na gata. Tapos pagka malumoy na yan, mga Kabicolana, itong ano na naman, liputok na gata ang ilalagay ta dyan. Tapos papakuluan ta lang yan dyan. Tapos lalagan ta na dyan ning bangot. Bangot na kasag. Dai pa yan luto, pero masiram na. Ay, talaga naman. Lalo nang nagsiram, kasi Kabicolana nindo ang nagluto kaiyan. Uy, suba sana. Pero dai sa suba, masiram talaga yan. Ta, syempre, hali pa yan sa bukid. Fresh na fresh. Basta maigos ka lang sa bukid, manguha ning mga gulayon, ay, may panira na. So, yun na ngani, mga Kabicolana, luto na ang satong natong with crabs. Uy, crab. Tapos may sili-sili pa yan, ay talaga naman pagkakasiram kaiyan. Hahalaton ta na lang ngani yan dyan na mag-ati tanganing ready to eat na. Uy, ready to eat. So, yun lang naman, Kabicolana. Bye-bye.